Minglawakamya, EOD가 apesin tinsenni de edita sakawan si isengane chuzubare. Didibe maro, nyamanenga ma sitaka ana tembi nausatwe pipo nere chini regani viroma. Chonoro tok no sunu tembia doma pibare. Chonogaro EOD mima paindrin tau chok chokaba. Chonone dudu sunu me dugaro EOD edita chok kuonzo pibare. Oke, kuonzo minglawa. Minglawa. Okay, di nyaman ngan maro la sitaka ana teng kera ku solution lela jobi. So ho ana teng ne longan zin ga ku solution blaw ti khi yaw ni bi le. Be ho yaw ni bi le so raw. A yin song su ni bi ba. Okay, ko choka ana teng ne longan zin mo no. Me re me gon le tbo cha de. A lo ana teng ne a longan zin ga jano ma pyo kin ma ho ana teng ne a chang le ko jano nen nen le Piojine, ana teina ru nan chagera sura kabama shigere. Na seshi yazu saku yazu male shigere, nesete yazu male shine zepjede. Kabadoama shira, genomia ma denang enema ana teina ma shiram ho. Analy the meditino zaka kanjene. Ekama, no, oh, Ta America, Latin America, Europa, she ele bai. No, general shedo ashan nang anima, general inzin nang anima. Ala, Tainangama, Bangladesh, Nangama, Pakistan ma. Alumuva, no. Anathemure, Kesasama, Shigare. Nangaya, a chat daddy, Chijabi swing. Sit at Gons only. Throwing a Tamarori, Tamro Gons only. Nangay the Mari, a piano nan chajare. No, a piano nan chajare, a piano anathinjare. Ara, General, the Mima Shigara. General, the Kabat Mima, General Penjima, the Tria, Chipare. So, Tabeme Anathena Kama, all mina anathemule shire. General, a digat, three people or no. Any kama Anatina Durayaro, Omion Tinjaraibe. Tabime, Omina Anatimur le Chile. At our general Piojana. Palestro, Memanangma dinip chinide Anatimuve coco, Anatimuve coco. A good Bojumi meonline. Perfect la sabi, Anatinger, Anatimudi. Anatimu pinis a pet delivered in Ropio Mapit. Anatimu Omin Nelutino. Piolo meade, Anna Temua, Guchema, Gola Bingo, Jogwin Sode, Anna Temu to Kupchinevi, Dale, Disgao, General Piora, Nala Pirom, Anna Tembo, Josa Nise, Pitem, Aumin Deulu, General Tondelu Yardo, General Piogen. How good. Guna O Pete Tema Voli, the Nangaja de Pila Lucian, O Citadia, Anna Tainas Rea, Jalalu. So, Mima Imajaro. နိုင်ငံရေးကြက်တဲမဟုတ်ဘဲနဲ့မှာဒီအာနာရော့သွားတဲ့အခြေအနေအကြက်တဲပေါ့စစ်တပ်ကရင်ဆိုင်နေရတာပေါ့ဒီမှာဟိုအနယ်ဒီရွေးကောက်ပွဲမှာအနယ်ဒီပါတီဝင်လာပြီဆိုကြရသူတို့မှာအာနာပြဿနာကကြော့ကြတဲ့ပြဿနာဖြစ်တာဒီ2020နှစ်ကြာပြည့်ရွေးကောက်ပွဲဆပြီးတော့ဟလာဒီ2020ကထူးထူးရွေးကောက်ပွဲမှာလည်းအပြတ်သက်ရှုံးနေဟလာဒီ2020ရွေးကောက်ပွဲမှာဆိုတော့လုံးဝကိုတောင်ပြိုကမ်းပြိုမဟုတ်
So, Arago, Genoa, Pianchita Gaja, Guna Tonsa Lepa, the Tonsa Napa, Disura Shire, Anna Madinging, Anna Temugo, Tiawin,
down so get a general media area any report look at it she bought it so right time a diga tinting born in our city party ticket check and put me party ball check and put me party tega gongs on a good angle on a thing will go through abby I'm up you get it on a thing that she might let through it social media facebook account or gmail so on a thing now through a la abby talk and get out to yard that we may didn't on a thing below ngala pyramid chima po di chakan phu myi party win kaung saung ni apin tacha di ana tain bo ko akha raw pe kae tu ri ala tacho crony si wai thama ri bayaw ni bi le tru a chaung tya ne ni ni ya bi so raw tru ko rain ko ma lo nyung naw u so raw khan sa ni ya so chano twei ya ma phit par de okay di ana tain na ne kaisa ma kuna di chakan phu myi party pa win la di yu kaw pwe ma Bama, Mamia get a party, the body. Through an evidoma, the anatemo drago, or lunso jar. Get a gay solution. La Nangay Oza, she the SNL deal of party muso and Dia, Longa Lemka Musura, Kuchinti, Yanni, the Sever Pedro. So the anatena, yet now said when the general room in Yara or La Gusu and Tapia Moody. La Demora, Tapia, Lighters, Lucien, La the Shea Jolau Shide. So the pan, the bagan, the bido, la delane, shenaro, sura bonga murine, pian bido, or cook and shin, linjara, shire. So di betanaria, chile mesoin, bema son da domine, tario, but do gane bido ma, tame lebono, di yep, no, make one blue son damlesrao, jerome, who sinalo meau, pinne, dibo ma, suni bangon. Jerome Bionjana, CDM. Shamu, she lagged at Chainty. Two day go yonder at Chainty, Nanning our talk and moo, beat him as she at talk and moo, and means a wound to cool general yoke at Lucian attend. A sick on CD, Anna Dinger do the CDM go, a chunk so no general tenant. Ain't no by Mara, the Damara Baga, Sita Baga, sick on C Bagani, Pure Queen Moody, a champet, yes, a set, Lumesan, a nice set Pure Queen Moody, now by Mara, Bidu Rebecca, Lennet Swagger and Bio. ပြန်ပြီးတိုက်ခိုက်ခဲ့ရတယ်ရှိတယ်။နောက်ပိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်ကကျွန်တော်တို့ရောက်လာပြီ။ကျွန်တော်ဧပြီမေဂျွန်အစပြီကျွန်တော်ဗိုင်လန့်စ်ဖြစ်တဲ့အချမ်းဖတ်မှုတွေအပြန်အလှန်တက်ဖြတ်တာတွေကျွန်တော်စပြီးတွေ့ရတယ်။တာဂက်တက်ခီလင်းတွေတွေ့ရတယ်။ပြစ်မှတ်ထားတဲ့တိုက်ခိုက်တာတွေလုပ်ကြံတာတွေတက်ဖြတ်တာတွေကျွန်တော်တွေ့ရတယ်။အဲ့တော့ခုနပြောတဲ့မေးခွန်းလိုပဲဒါကဘလို့အဆု
ပြည်တွင်းမှာလည်းမေကွန်းထုတ်နေကြတာပေါ့နော်ပြည်တွင်းမှာလည်းမေကွန်းထုတ်နေတယ်ပြည်ပလည်းမေကွန်းထုတ်နေတယ်ဒါပြင်မြန်မာပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့တဏ္ဍာမန်အတိုင်းဝိုင်းဟလာအခုကမ္ဘာကုလသမဂ္ဂဖွဲ့စည်းရေးအစအခုဖြစ်နေတဲ့ဗိုင်လန့်စ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တိုက်ခိုက်မှုတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့အကြီးကျယ်စိုးရိမ်နေတယ်ဆိုတော့သူထုတ်ပြန်နေရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဂျပန
င်းထားတဲ့ကိစ္စကိုသူတို့အာဏာဆက်လက်တည်မြဲရေးကိစ္စကိုသူတို့အကြမ်းဖက်ပြီးဖြိုခွင်းမှုကိစ္စကိုဟဲ့လားခေါင်းစဉ်ကောင်းကောင်းတက်လို့သူတို့ခေါင်းစဉ်ကောင်းကောင်းတက်ပြီးတော့ justify လုပ်ပြီးတော့ဒါကိုကောင်းကောင်းဖြိုခွင်းလို့ရတယ်နှိမ်နှင်းလို့ရတယ်နိုင်ငံတကာကလည်းသူတို့ပြန်ပြလို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ကအကျန်းဖတ်တာမဟုတ်ပါဘူးဒီဘက်ကအကျန်းဖတ်နေတာပါဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့သူတို့ပြန်ပြီးတော့အရင်လိုပုံစံမျိုးနဲ့ပြန်ပြီးလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုစိုးရင်တဲ့နိုင်ငံရေးအုပ်စုတွေလည်းရှိတယ်ပေါ့အချိန်တည်းမှာပဲဒီ violence တွေပြောတဲ့အခါမှာလည်းဟာနိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တွေဖြစ်တဲ့တွန်ဆန်းစုကြည်တို့လူမျိုးကိုတိုင်းကစဒီ violence တွေဖြစ်နေတာကိုတကယ်လို့သူ့မှာသာဒီ information တွေရှိမယ်ဆိုရင်ဒါကိုသူလက်ခံပါမလားဆိုတာကိုလည်းဟာဒီ NLD party အတိုင်းဝန်းထဲမှာဒါကိုမေးခွန်းထုတ်နေကြတာလည်းရှိတာပေါ့နော်နောက်ဆုံးပြကြတာပါလဲဆိုတော့ဒီ PDF လို့အဖွဲ့တွေပေါ်လာတယ်ဟဟလာဒါပေမဲ့သူတို့တွေကဘာအောင် target ထားမှာလဲသူ target က civilian မဟုတ်ဘဲနဲ့တကယ်ကို military target တွေထားတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်တကယ် spectacular လို့ခေါ်တာပေါ့ spectacular ဆိုတာတော့ကြီးကျယ်တဲ့ပြစ်မှတ်တွေထားတဲ့ဟာမျိုးတွေဖြစ်လာခဲ့ပြီဆိုရင်ရော military target လို့ခေါ်တာပေါ့အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာပြီဆိုရင်ရော public opinion အပြင်မှာရှိတဲ့ public opinion အထက်မှာရှိတဲ့ public opinion ကဘယ်လိုမြင်လာမလဲဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့ရှိမယ်လို့ကျွန်တော်တို့သုံးသပ်တယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုပြောချင်တာကတော့ဒီလို violence တွေများလာတယ်မတည်ငြိမ်မှုတွေများလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မြန်မာပြည်ကိုစောင့်ကြည့်နေတဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံတွေကလည်းသူတို့တော်စိုးရင်စရာဖြစ်တဲ့အနေအထားတစ်ခုရောက်လာပြီလို့ကျွန်တော်သုံးသပ်ပါတယ်ဆိုတော့ဟို
Aku ini ema piatan aku tak ni deh solusin. Pawai jen ini ya, wenyau pihon pihira, la, ni nai pihira hamil bole. So ini jen awal ni lu ada bo. So aku mema bima, la, ini ma, la mema nengen ini ma anak ini kan ni ada pihne jauh ni ada. So dia ni betul biro, cenderu nengen ye wenjen ma, ini jen awal nengen ni. พี่เอล่าสุรามิวเมโกเนียโรเมเซียชิลาเรบอลทุกที่เนาะที่อาเซียนเนี่ยเดียวกับเมื่อมาในงานด้วยที่เอเนจิงเอาเนี่ยพี่เอล่าสุรีบอมาเลยก่อนสุดต้องได้บีบก็จะก็มีเรื่องเมโกพิวพิวมาส่งไปนะคู่บ่อาเซียนเนี่ยเดียวบ่นะที่อันนั้นเองเราเป็นสามีเดียวกับเมื่อมาในประเทศบีโร่ถ้าอันนั้นเองเราไม่เข้าเวเน แต่แกเป็นริชาร์ฟอลด์ดูพี่เกล้าบ่วันนี้ท่านอาเปียงเลยสู้อาเปียงเลยสู้พี่เกล้ามีชีวิตเลยไอ้กิจสารเราเป็นยังสามีเราเมื่อมาบีเรามาที่เซนจิเย่เนาะเราส่งไปที่ซีวายที่ไกลอะไรที่สานาเปียงมูเร่ไต้ไคมูเร่ชิลาเราจะนอนตัวอะไรเนาะสรุปดาวจีเมส่วนนี้เดี๋ยวก็ตู้ดิลูมิโอตู้จะโจซีวายก็ตู้เอเมชก็ที่ไกลอะไรบ่มาเดี๋ยวก็บอลตุ่มเป็นอะไรส่วนจะนอนตรงแต่ดาวเรา อาเซียนกูเชียร์ทาวิเจ้าก็นักการเมืองมาโก้เปลี่ยนวิโรเปลี่ยนวิ่งโบเปลี่ยนวิ่งเทนชูโบเปลี่ยนวิ่งการเดือบโบโจซาเดลูจันนอตรงแต่เดออะไรจ๊ออาเซียนก็ทุกอย่างเนี่ยเช่นอาเจ็บโบมันนิมิโอเจ้าก็อาเซียนทุกอย่างเนี่ยอาเซียนก็มีมาโบมาทาร์ตุยแอปโรชตุยแอปเชิงกัมมูโก้ทุกอย่างเนี่ยสูบิตุนิมิโอวิโรอาเซียนนักการเมืองเจ้าก็ปาลาเรลูจันนอตรงแต่เดอแต่เบื้องแม้แต่แกจะเจอรออาเซียนยังอาเจ็บกูเลยมีมาสิกองเสีย ลิลูชูทากันแล้วจะนอนตัวอะไรแต่เป็นแม่อะไรใช่ไหมอาเซียนเนี่ยสเปเชียลเลเกชันแม่มาบีตัวอะไรใช่ไหมน้าไปมาหรอกอู้เว้นน้ามองเลยกูอากูสิ่งของเสียนั่งยังไงกูยิ่งกูเที่ยวกูขอเลยอาเซียนเนี่ยเที่ยวเก๋ที่ดีสิเว้ยมันแต่ยังสิ่งเกเรอะไรมาพอตัวอะไรสิโรเที่ยวนั่งยังไงกูยิ่งยามยามานั่งยังบีเรนปีป้าเชนี่เลยปลุกเว็บพียงเลยดิพี่ป้าสิเลยเที่ยวกับยามาบอมาทาร์เลยชิจิมูบาราโกพียงเลยมาโมเป็นเนี่ยเที่ยวพิเศษเป็นเนี่
ကိုယ်တိုင်ရွေးချယ်တာကိုထောက်ခံတယ်ဆိုတာကိုပညာသားဘာဘာနဲ့ပြောသွားတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်။နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ပြောခဲ့တာတော့အာဆီယံ၅ချက်ကိုသူတို့ထောက်ခံတယ်။နောက်ပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာပြန်ပြီးတော့ဒီဥပဒေပေါင်းတွင်းရနေနိုင်ငံရေးဆွေးနွေးပွဲတွေကျင်းပဖို့ကိုမြန်မာပြည်မှာတည်ငြိမ်မှုတွေပြန်ပြီးတော့ရရှိဖို့စူးစမ်းဖို့ကိုတရုတ်ကထောက်ခံတယ်၊ကူညီမယ်ဆိုတာတရုတ
အဲ့ဒီကတော့သူ့ရဲ့ကိုကြိုးစီးပွားနဲ့မြန်မာပြည်ကသူ့ရဲ့လက်အောက်မှာပဲသူ့ရဲ့ထိုင်းကျုံမှုအောက်မှာပဲရှိရမယ်ဆိုပုံစံမျိုးကစားသွားတဲ့လို့ပဲကျွန်တော်ကတော့အဲ့လိုပဲကျွန်တော်သုံးသပ်ပါတယ်ကျွန်တော်သုံးသပ်တာကတော့အာဆီယံကမြန်မာကြီးမှာကြာရှုံးနေအာဆီယံကိုမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့လူကြီးတာမောင်း30လေးစရာနေ့စဉ်မြေတာပို့နေတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်တစ်ချိန်တည်းမှာပဲမြန်မာစစ
အဲ့တော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ထင်တာကတော့တရုတ်ကသူ့ရဲ့အကျိုးစီးပွားနဲ့เนาะသူ့ရဲ့ပထဝီဝင်အနေထားကိုအဓိကထားပြီးဦးစားပေးပြီးမြန်မာကိုပေါင်းတယ်လို့ပဲကျွန်တော်သုံးသပ်တယ်။အဲ့တော့တကယ်လို့များတရုတ်ကဘကြုံမူကြီးမရောက်လာရင်ပြစ်ကောင်စီကိုဆက်ပြီးတော့ထောက်ခံမယ်ဆိုရင်လေသူ့ရဲ့တပ်တန်းဘလောက်ပဲရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာပဲထွက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ကာလအပိုင်းချနေပဲအကန့်အသတ်နေပဲသူ့ရဲ့ကိုကျိုးစီးပွားကိုပဲကြည့်ပြီးတော့ကုစစ်ကောင်စီပေါင်းသိမ်းမယ်လို့ပဲကျွန်တော်တုံ့တက်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ခွန်စိုးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးပါပဲ